Пии аймаандағы Ут аалның школазы Хакасияның пастағы ӱгредіг учреждениелері санында. Хайзы пічіктерде аның тӧстелгені 1910 чылға килісче. Тыт ағастаң иділген тура ам даа пик турча. Тастындағы кӧрімі тізең харах ӧріндірбинче. Амғы тусха килістіре тимнелген школаларнаң аны тиңнестір полбассың. Че турчадаң иргі тураның омазы сала наачылал парар. Пии аймааның ӱлгӱлері пасталығ школаның кӧзенектерін алыстырарға 200 муң салковай пиргеннер. 4 чыл мының алнында тураның пір чардығында мындағ тоғыстар иділгенӧк. Амды тез чиитте пасха сарина тӧрт класстың прай 12 кӧзенегін алыстырары кӧріл парған. Піди ӧрінчебіс пу тоғыс парчатханға. Класстарда ам, име, чарых, чылығ полар сағынчабыс. А то пістің рамалар прай иргі полған. Пу чағағны толдырарға 2 кӱн пиргеннер, олар тынағ кӱннеріне киліс парғаннар. Че пӱдірігҷілер маңнанмадылар. Кӧзенектер турғызыл парған, оларны ам даа иптебізерге халды. Чапчаң хайынзалар, уроктар пӱӱн таңдадаң апарыл сығар. Сағам тізең, тасхар соохтар даа турза, школада чылығ тудылча. Пес хараа кӱнӧрте ӧспинче, хара тас читкіҷе алыл парған, аннаңар чылығдаң сидік полбас. Уттағы пасталығ школа пу ӱгредіг чылында 15 палаа ікінҷі тура пол парған. Ол санда пис пала пастағы классха наа ла тимненче. Улуғ нимес аалға пу син ӱгренҷі асхынах нимес. Оларнаң тоғынча ӱс ӱгретчі, полған ла хаҷан даа пу ох школаны тоосхан. Кічіг полза, конечно, иҷезі-абазы хости ползыннар, хайди дее полза. И то піс пирчебіс, базовая школа пістің Пии школазы адалча. Андар тӧрт-пис классха пирчелер, и всё равно палаларын айапчалар пирерге. А если пастағы класстардаң сығара пирерге, всё равно айастығ. Программа пістің позволяет, пу, име, пір пала даа полза, хайда идербіс піс аны, ол пір паланы, 7 частығ пала школаға, ол должен чӧрерге, и всё равно піс аны ӱгредербіс. Ут аалда чон чылызар орыннар чоғыл даа. Хысхыда полчатхан ӱлӱкӱннерні, тоғазығларны школадох иртірерге килісче. Аннаңар ӱгредіг учреждениезінің кӧрімі кӧмес тее піди чахсы саринзар алысчатханына олғаннар, улуғлар даа чӧпсінерлер.